sajandeid vana loss, mis on aastakümneid unustuses olnud. Meie tänane teekond viib meid Prantsusmaa äärealadele, kus avastasime mahajäetud 17. sajandi lossi jäänused. See loss kuulus Chantilly perekonnale. Kunagi oli see hiilguse sümbol. Nüüd seisab ajas tardunult. Kui astume säravatest sisse, leiame end justkui tuhmunud elegantsi maailma kantuna. Kuigi uurisime põhjalikult, ei suutnud me palju teada saada Chantilly perekonna kohta, kes kunagi seda lossi koduks nimetas. Nad olid omal ajal mõjukad ja silmapaistvad, kuid nende jõukus kadus müstilisel kombel ning kunagine õitsev pärand jäi unarusse. Lossi sisemus on üllatavalt hästi säilinud. Peremehe magamistuba seisab seal koos oma majesteetliku punase baldahiinvoodiga. Söögituppa liikudes ulatub pikk tammelaud, mida ümbritsevad kõrge seljatoega toolid üle kogu ruumi. Lähedal asub elutuba koos suure klaveriga, mis on valmis kontserdiks, mida enam kunagi ei mängita. Iga tuba on mineviku hetkepilt. Alates nahköites raamatutega täidetud raamatukogust kuni antiikmööbliga kaunistatud salongini. Loss, kuigi maha jäetud, on ajakapsel, mis säilitab ammu möödunud ajastu olemuse. Liitu meiega, kui sukeldume selle lossi põnevasse minevikku, kus iga nurk paljastab loo, mis ootab avastamist. Tere tulemast tagasi Wake Process of Decay kanalile. Mina olen Leslie, olen kaamera taga. Nagu tavaliselt on meil ka Sir Danny. Tere kõigile. Ja täna filmime me uskumatut lossi Prantsusmaal keset Eikuskit. Me äsja käisime sellest kohast läbi ja olime täiesti pahviks löödud. Ja. Kahjuks me ei tea eriti palju nende elanike kohta, kes siin kunagi elasid. Ainus asi, mille oleme avastanud, on see, et nende inimeste perekonna nimi oli Chantin. Jah, väga prantsusepärane nimi. Ja vaadates selle koha struktuuri, usume, et see on ehitatud umbes 18. sajandi paiku. Paistab väga vana loss olevat. Jah, kindlasti. Ma arvan, et me oleme tulnud siia keldrisse, mis tundub olevat köögiala, eks? Jah, mingil määral jah. Ütleksin. Väga primitiivne. Jah, ma ütleksin, et vana köögiala. Jaa. Sest üleval korrusel on uus köögiala. Mulle meeldib siiski see kamin. See on ilmselt veel algupärane pärit ajast, kui loss algselt ehitati. Tõenäoliselt küll. Mulle meeldivad need sambad siin nagu näha. Vau, ja ämblikuvõrgud on siin juba igal pool. See on juba mõnda aega maha jäetud olnud. Ja üks huvitav asi siin selle kamina juures on see, et aastate jooksul on kogu suits katnud lae paksu musta kihiga. Ja. On näha, et selles toas on palju süüa tehtud. Aja jooksul. Tõsi. Kas oli? Ei, enne kui me näeme teise tuppa, näitage seal. Ma arvan, et kõik loomad, kelle nad tõenäoliselt jahiga püüdsid, oleks siia seinale üles riputatud. Jah, see on part ja ilmselt oli siin veel loomi. Ja, siin on veel üks. Ja. Väike lind. Väike lind. See ei ole ju söömiseks, eks? Siia on kurv. Aga jah, tõenäoliselt nad lihtsalt riputaksid kõik linnud siia üles. Ma arvan, et kogu sein oleks olnud kaetud. Ja. Neid näeme ka Prantsusmaal palju. Ja need on nagu hirvekabjad. Neist tehakse nagisid ja ka relvahoidjaid. Jah, me oleme seda muuseumist näinud konksud kõrvuti. Kõni. Hoida püssi keskel. Jah. See on täiesti hullumeelne. Ja. Ma arvan, et selles toas on ka midagi. Jah, seal nurgas. Kui sa lähed nurka vaatama, Danny, siis sa näed seda. Ja, mul on veel ühte parti vaja. Ja ma arvan, et see on topis. Ma katsun seda korraks. Jah, ma arvan, et kõik neist on topised.
ja vau, vaata seda ämblikuvõrkude kihti selle all. sellel on isegi hallitust peal. oo jumal. see on hullumeelne. see on hullumeelne. Oh, komistasin millegi otsa. Mulle meeldib selle toa ehitusstiil. ma lihtsalt ütlen. Tundub nagu see oleks kabel. Oh, võib-olla sellepärast, et seal nurgas on aken. ja ristid laes. See võis omal ajal olla kabel. Jah, siin seinal on isegi väike maal. Oi, see on peegel. see on lihtsalt peegel. Ma vaatan ka neid sisse ehitatud kappe. ma ei tea, see oli lihtsalt üks minu oletustest. See rääks võinud tõsi olla. See koht on olnud. põhjalikult ümber ehitatud. Nii et. Isegi kõik võtmed ripuvad siin ikka veel. See koht on olnud üsna puutumatu sellest ajast, kui see kelder maha jäeti. Ja kõik on siia üles kirjutatud. kõik võtmed on seal. oh vau, oota, ma just nägin seda. Isegi rohkem siin all. Issand jumal. Mõnikord küsin endalt, kuidas me neid kohti ikka ja jälle leiame? see on küsimus, mida näen sageli ka kommentaarides. Tule vaata seda tuba siin. See oli selle koha sissepääsuhall ja see on ainus uks, mis viib majja. Muidu ei ole selle koha teisel pool midagi. Mulle tõesti meeldib selle sissepääsuhalli stiil. jaa, see on ilus. jah, selles lossis maaliti laede seinad. see pole lihtsalt tapeet, tead. see on sõna otseses mõttes maalitud, käsitsi maalitud. kas ma üldse saan näidata seda, mida ma proovin näidata? See on pigem itaaliapärane asi. Prantsusmaal ei näe seda eriti. tõsi? Aga me liigume piirile lähemale, nii et võib-olla on mingi mõju üle piiri jõudnud. see on ka võimalik. Ja nad lihtsalt võtsid selle üle. Mida sa tahad kõigepealt näidata? see asi sinu kõrval. Fasaan. Vau, vaata seda. Ma arvan, et see on siia püsti pandud. Jah, see vaevu seisab püsti. Vau, keegi pidi jahti pidama. jah, see on nii hullumeelne. Kõik. sulged nägu. Alguses arvasin, et see on paabulind, aga siis vaatasin lähemalt ja nägin, et see oli faasan. Ja ma jumaldan seda tervet puud siin. Tänni, ma pole kunagi varem sellist stiili näinud. just seda ma tahtsingi öelda. See on väike peegel üleval. Tavaliselt on neil alati suur peegel, sellel on lihtsalt väga väike peegel. Ma arvan, et need olid tumedad värvid. ja me näeme fotosid koertest ja maale. Nad armastasid loomi ja jakid ja mantlid ripuvad siin ikka veel. Vau. Siis on meil esiuks. See on tehtud kaarstiilis, nagu näete. Aja jooksul on see katki läinud. jah, see alumine osa lossist, see on kõik kaarjas. Jah, ja tõenäoliselt on see tehtud selleks, et toetada konstruktsiooni ennast. jaa. Vau. Siin keskel ripub imeline latern. See on suur. See on nii lossilik. jah, see on ka tõesti vana. Jah, võib-olla isegi selle koha algusest peale. Jah. Kõik need ämblikuvõrgud siin all. Oo jah, siin on palju neid. igasugu asju. Jumal, kas tahad kõigepealt siin näidata või näitame seda kõigepealt? siin on väike topis lind, selline pisike, tõesti väike. Vau. Muidugi need inimesed on ka väga usklikud. On küll. Kui see oleks loss 1700-ndatest, siis siin paigas oli palju usku. oo jaa, kindlasti. Ma arvan, et need on veini kannud, kui ma ei eksi. aga vesi, need on ka vee transportimiseks. Jah, sul on õigus, Tänni. Siin on isegi kork peal või midagi sellist. ma ei tea, milleks see on. Mina ka mitte. Aga kuna see on loss ja see loss asub Prantsusmaal, siis loomulikult võib siin oodata ka veinikelderit. See on üsna suur siin sees. jah, see on tohutult suur. See lõhnab isegi veel veini järele, Tänni. jaa. Lihtsalt hinga seda sisse, nad toodavad siin kindlasti ise oma veini. Vaata vaid tünnide suurust. Jah, muidugi. Kui sa lähed sinna lähemale, siis nurgas on ka press. Vau, see on tohutu. Me oleme neid palju näinud Portugalis, aga Prantsusmaal ei kohta ma neid nii tihti. jah, ma mõtlen, et igal teisel majal on see Portugalis olemas.
see on tõsi. see on väga levinud, sest viinamarjade pressimine on nii lihtsam. ja vaata neid tohutuid tünne siin. selles keldris on 1, 2, 3, 4 sellist tünni. ja siin saame ka vaadata võlvi, mis toetab lossi konstruktsiooni. jah, see sammas toetab kõike. Vau, hullumeelne. ma olen juba sellesse kohta armunud, ja. Okei, lähme. ma tahan lihtsalt selle kiiresti üle vaadata. see võis olla... siin on mingi kataloog. Vaata seda, Tõni. see on brošüür kunstiteostega. Olgu. Endistest omanikeist pole siiski palju alles jäänud. Jah, üks. Mõned asjad me Üritasime pabereid otsida, aga me ei leidnud midagi. konkreetset. See on üsna tühi. Ja siin on meil kaarekujuline stiil. Sellel pool on trepp, mis viib ülemisele korrusele. Enne kui me trepist üles läheme, on siin ka väike hoidik nende keppide ja vihmavarjudega, millega saab õue minna. Ja seal nurgas näen ma väikest kirstu ning mind väga huvitab, mis seal sees on. Kahjuks mitte midagi. Ainult üks ajalehepaber. Olgu. Ja see viib meid trepini. Vaata seda ilu, mis viib ülemisele korrusele. Läheme üles. Mulle meeldib see käsipuu trepil. See käsipuu või too käsipuu. see käsipuu, see on käsipuu. Ja see on karm tuba. Jälle. See on Itaalia mõju, sest seda näed sa alati Itaalia kodudes. Olgu, võib-olla oli perekond ka veidi Itaalia juurtega. Chantain kõlab väga, see on väga prantsusepärane, aga see võiks olla... Vaata seda. Vabandust, nagu Leslie välja tõi, see tegelikult ei ole. See on mõeldud tooli ümberkäimiseks. Me näeme tooli. Jah, üleval. Tasandil. Tõenäoliselt oli viimane inimene, kes siin elas juba vanemas eas ega suutnud enam trepist üles minna. Enam hästi. Vaata siia, see sein ja siis selle sees olev aken. See on päris ilus. Jah. Ja nagu Tänni enne välja tõi, on siin kõik sõna otseses mõttes värvitud. Jah, see on hullumeelne, sest see on sõna otseses mõttes käsitsi värvitud. Nii ilus. Isegi need tükid, mille kohta sa arvaksid, et ei, need on tegelikult puidust. Ma arvasin, et need on ka värvitud. Okei. Ja siin jõuame selle lossi esimesele korrusele. Vau, kui ilus koridor. Mulle meeldib see trepp. Ja kõik need värvitud nurgad, sest kõik on värvitud, seinad, laed. Ja, kõik. Ja siis ka siin keskel on neil lühter, mis toob selle toa hästi esile. Veidi väiksem kui see, mis on allkorrusel, kuid siiski väga elegantne. Tõesti ilus. Mulle tundub, et see sobib sellesse koridori väga hästi. Ja tavaliselt näeb alati neid keertreppe, nii et see on natuke teistsugune variant. Jah, aga kui loss ehitati 18. sajandil, siis tol ajal polnud see nii tavaline. See oli Sellist ehitamine oli tavalisem. massiivne kivi. Trapid. Ja see on üleni kivist. Vau, nagu näha põrandal. See kestab igavesti. Jah. Mul on siin koridoris ka põrandakell. See on natuke rikutud. See ei ole hävinenud, see on lihtsalt lagunenud. Jah. Aja jooksul. Uks on poolenisti küljes rippumas. Ma ei hakka seda avama, aga siin seisis kunagi imeline põrandakell. Vau. Vaata isegi neid ukseavasid, mis viivad meid tubadesse. Jah. Need on. Lossilaaded. Täpselt. Ma otsisin seda sõna, Monsieur Danny. Tere tulemast söögiruumi. Milline imeline tuba siin. Majas. Ausalt öeldes ma ei teagi, kuhu poole vaadata. Esiteks, Vaatame lakke. kõigepealt, sest See lagi on imeline. Ma näen isegi, et kõik talade vahelised laepinnad on ära maalitud. Jah, tundub, et neil on nagu väikesed kuldsed nupud. Ja nüüd ma mõtlen, ma olen näinud peaaegu sarnast lage ühes Itaalia kohas, kus ma filmisin Itaalia palees. ma panen selle siia üles lingina. Väga huvitav. See meenutab seda peaaegu täiuslikult. mulle meeldib see, sest need kuldsed täpid näevad välja nagu tähed, nii et
jaa, see näeb välja väga. äge. tõesti kena. alustame kõigepealt sellelt poolt. jaa. vaatame siis, mis meil siin on. siin seisab riidekapp või kapp, mille peal on viimase omaniku müts. see näeb välja nagu müts, mida ta kandis sulgedega külje peal. sellel on ämblikuvõrgud. ja ma arvan, et see võis olla üks selle koha omanikest. jah, teda on paaril fotol näha, tead. jah, vaata seda meest, tema näeb väga uhke välja oma vuntside ja habemega. ja see on üks selle koha tütardest või lapselastest. siin lõhnab väga tugevalt veini järele. ja mine. arvan, et see on nende katki läinud pudelite pärast, mis siin seisavad. ja see tuba lõhnab tugevalt veini järele. isegi rohkem kui veinikelder. jah, tõsi. see on üsna hullumeelne. ma arvan, et pudel läks katki. kindlasti. siin oli kunagi maal, aga kahjuks seda enam ei ole. tõenäoliselt võeti mõned asjad välja, ma arvan, et nad võtsid väärtuslikud asjad välja ja inimeste mälestused. ma armastan seda Indiana Jonesi. Naag. müts. isegi see taim seisab siin ikka veel. see on võlts. on. päris. see on päris taim. vabandust, mu emal on sama taim oma vannitoas ja see on kunstlik. Sion. miks ma alguses arvasin, et see on kunstlik? ei, see on päris, see on tegelikult üks oksadest ilmselt väljast, mille nad on siia istutanud. selle taga on ka mõned lahedad joonistused. vaata neid mehi. jah, seda on natuke raske näidata, sest Naadu. aga need näevad väga multikalikud välja. ma tahan ka siiapoole vaadata. oh, see on täiesti täis kogu seda tähtsat portselani, mida ma kasutasin. Vau, see on ilus. jah, muidugi, see on päris. mida sa siis ootasid? tagaküljel on väike vapp. olgu, siis ma tahan, et sa näitaksid selle toa kardinaid. Need ei ole eriti uhked, aga mulle tõesti meeldivad need. jah, need on lihtsad. lihtsad, aga elegantsed. jaa. jah, näed, lagunemine hakkab siin pihta. Jaa. oh, see on tegelikult tapeet, Tänni. ei, see on tapeet. jah, see on tapeet, mis koorub maha. kas sa näed seda? jah, ma ei usu, et see on tapeet, sest värv koorub maha. ma arvan, et see on lihtsalt nii, nad lihtsalt värvisid mõne asja üle, värvisid nagu paberi peale. ja see on kõik paber. see on tõsi. Mina arvan, et nad värvivad selle üle. jah, võib-olla pandi lakke tapeet ja siis värviti tapeet üle. kogu see tapeet kukkus lihtsalt tagasi, vaata. vaata kardinat. hoia seda, hoia, ära lase sellel katki minna. oh, jumal küll. lihtsalt ole ettevaatlik puudutamisel. jah, see on natuke. see kukub ümber. ei tahtnud seda teha. aga keskendume nüüd rebasele. jah, siin on rebase topis. tema näeb väga naljakas välja. Tanni. jah, tõesti. väga naljakas. see meeldib mulle väga. ma lihtsalt lükkasin selle natuke paigast, aga sättisin selle uuesti paika. ja vaata lihtsalt tema tobedat nägu. see meeldib mulle tõesti. tema hambad on näha. jah, mulle meeldib selle ehtsus. jah, siin toas näeb see tõesti ilus välja. ja siin näete ka, see natuke tuli lahti, sest see polnud korralikult siia pandud. aga nüüd on see korras. Vau, aga isegi kõige väiksem puudutus. see kukub. laiali. vaata seda raamatut, Tõni, kas see on see? ei ole. täiesti uskumatu. Jaa. ma olen väga huvitatud selle avamisest. see näeb välja nagu usuraamat. jah, ma tean, mis see on. mis see on? ma üritan sellest aru saada. ja ma näen, et siin on Kristuse ordurist. okei, las ma vaatan. see on tõenäoliselt piibel. jah, see raamat on tõesti vana. ja kui ma ei eksi, see on ikka veel ladina keeles. jah, see näeb välja nagu ladina keel. oh, siin on isegi muusika sees koori jaoks. jah. nii et see on piibel, eks? ei, see ei ole. kuidas sa seda nimetad? kas sa saad selle raamatu teise lehekülje pealt lahti teha? ma arvan, et selle nimi on vist Missale Romanum. ja seda kasutatakse siis kirikus. sellest loeb preester. nii et preester ei loe piiblist? ei. ma ei teadnud. ei. preester ei loe piiblist.
piiblit loetakse kirikus ainult väikeste salmidena ette. Sellest loeb preester ette. On fraasid või asjad, mida ta ütles. Vau, see on. Sellepärast tal need märgid ongi. Jah. Näiteks ta teab, et selles on see missa teine osa, see on teine osa. nii et Sellepärast. see on nii lihtne, nii et sa saad selle lihtsalt ümber pöörata. Jah, aga vaata lihtsalt selle raamatu suurust, mulle tõesti meeldib see on nii ilus. Ma panen selle hoolikalt siia tagasi. See ei peaks siin sees olema. Ja siis on meil söögilaud. Ma ei tea, kui palju inimesi siin elas, aga tundub, et laua ümber on 6 tooli. Tõenäoliselt suur. Pere elas siin. Siin, isegi laua keskel on veel üks loom. Ma ei saa seda siiski koju viia. ma arvan, et see on Vaarao tuhkur. Vaarao. Tuhkur on nimi, jaa. Vau, see ei ole heas seisukorras. Aga ei, see ei ole. see on armas, see on hea, sellel on oma võlu. Ja siis laua kohal jälle ripub siin imeline lühter. Vau, need kõik näevad välja nagu päris sellest majast. Jaa. Vaatame siia poole. Oh, Tänni, siin see on. Me just rääkisime koridoris mehest, kellel olid koeravärvid. Ja siin näete, see on see mees, keda me just nägime ka teisel pildil koos ühe oma koeraga. Täpselt nii. Vau, see on ilus. See on ilus. Mulle meeldib ka see köis, mis siin üleval ripub. Jah, las ma lihtsalt osutan sellele. Lihtsalt kaunistuseks. ei midagi enamat. Sellel pole seal mingit eesmärki, jah. Üldse mitte. Ja kamin ise aastate jooksul tugevalt kasutatud. Tagaplaat on seal katki läinud. Täitsa hull. Ja see on täiesti puidust tehtud. Jah, sa näed isegi neid kuldseid tükke siin ees, need on ilusad. Ja siis muidugi oleme seda Prantsusmaal nii palju näinud. Me ei tea miks, aga see koera kuju ilmub ikka ja jälle mahajäetud kohtadesse. Kui sa tead, kas sellel on Prantsusmaal mingi eriline tähendus või on see lihtsalt rahvusloom või midagi sellist? Jah, või nimi või midagi sellist, et me saaksime guugeldada. Jah. Sest seda esineb tõesti palju Prantsusmaal, eriti portselanist kujukestena. Jah, täpselt. Ja see siin on üks suurimaid, mida me seni näinud oleme. See on tõesti ilus siiski. Ja vaata siis selle taha, vaata seda peeglit. see on hullumeelne. Mulle meeldivad need nikerdused küljelt kuni ülaosani. Ja ülaosas on 2 lõvi. Täni. Jah, nii ilus. Oh, vau. Isegi pereportree on siin. See on kindlasti üks endistest peredest, kes siin elas. Siin on juba väga vana pilt. Vaatan, kas saan selle tagakülge vaadata. Esialgu ei ütle see eriti midagi. Ei, see ei ütle palju. Paneme selle tagasi sinna, kuhu see kuulub. Kindlasti üks neist peredest, kes varem elasid. siin selles lasses. Imelaine polsterdatud tuul. Näeb samuti väga-väga vana välja. Jah, on näha, et seda istet on aastate jooksul nii palju kordi kasutatud. Ja seal üleval on meil pilt kõigist neist lastest. Joonistused, ma arvan. ei, pildid. Oh, need on väiksed pildid. 1971. Ei, 1931. Ma arvan, et 31, jah. 31 Tänni. Ma ei näe seda siit, ma olen väike. Vau, see on vana. Jaa. Issand jumal. Jah, see tükk. Ma ka. Armastan seda laternat. Ja See näeb nii keskaegne välja. see ongi keskaegne. See oli mõeldud küünla jaoks. Muudeti lihtsalt elektriliseks. Sa võid isegi juhtmeid keskel näha. Jah, nad panid selle lihtsalt hiljem üles. Juhtmetega küljes. Kõik need kohad on ajast, mille elekter polnud veel leiutatud. Nii et nad pidid kogu koha ümber ehitama. Elektri jaoks. Tõsi, lihtsalt tahaks teada, mis siin sees on. Jah, muidugi rohkem taldrikuid ja klaase, loomulikult. Ja siis vaatame ka seda tooli siin nurgas. Mulle meeldib see. See on natuke. See on natuke lagunenud, aga sellel olevad kujutised. Ja ma näen siin losse, ma näen siin linnu. Inimesed. Vau, tõesti ilus.
olgu, pane end valmis, sest nüüd viime sind teise uskumatult ägedasse ruumi. Järgne mulle. Tere tulemast selle koha elutuppa. Vaadake vaid seda tuba. see on nii ilus. Esiteks, see on hiigelsuur. valge lagi. Ja see lihtsalt, ma ei tea, see tundub... see on natuke pime, aga siin on hubane. Tundub elusana. Ma armastan selle toa keskpunkti. Neil on Grand Wing. klaver, mis seisab. See ei ole Grand Wing klaver. Kui sellel klaveril on 2 erinevat nime, siis ma ei ole kindel, kumb see on. Oh, see on Petit Grand klaver või on? lihtsalt. Väike tiibklaver, ma pole kindel. Siin on. Okei, huvitav. Seda nimetatakse ka elutoa klaveriks. Jah, võib-olla, sest see mahub elutoa nurka. Ja. W. Hoffman. Siin on kirjas Saksa. ja saksa või hollandi keel. Oh, siia on. Peaaegu häälestatud. See on ikka väga heas vormis ja näeb ka üsna uus välja. ma ei ütleks, et uus, aga väga heas seisukorras. Jah, See on heas seisukorras. Jah. See on tõsi, mulle meeldib see. See on... Nii ilus. Isegi. Si. Muusikanooti tegi on siin. Jaa. Oo mu jumal. Loo. Jalkirja. Little Negro. Niiga. Jah. Ja siin on meil ka klaveri peal seisva naise kuju. Milline imeline ilme. Jah, imeline ma ei ütleks, aga see on veider. Kindlasti veider. Selle maja kujudel ja topitud loomadel on peaaegu nagu veider ilme. Kõigil neil ja Unustasin sellele siin nurgas tähelepanu juhtida. Ilus maal. See räägib meile palju nende inimeste kohta. Nad olid väga kunstilembesed, armastasid muusikat, armastasid kunsti. Nad kaunistasid meie maja sellisel viisil. tõsi ja ka väga usklikud, näed, selles nurgas. Ja, tavaliselt ei näe Prantsusmaal nii palju religioosseid kujutisi, aga maja on neid palju. Jah, selles majas on neid palju. Ja pealegi, jah, ma lõin end lihtsalt vastu kaminat. Lisaks sellele, et nad on kunstnikud ja muusikud, armastavad nad aeg-ajalt ka põldudele minna, et loomi jahtida. See on tegevus, mida Prantsusmaa lossides sageli näeb. See hirv on paremaid päevi näinud, see on päris hull. Väga lagunenud. Ma arvan, et ta nägi paremaid päevi siis, kui ta veel elas. Tõsi. Vau, vaat seda kaminat, Tänni, mulle see väga meeldib. See on peaaegu samasugune nagu see, mis on elutoas, söögitoas. Aga see siin on täiesti liilia motiividega kaunistatud. Prantsuse sümbool. Nagu Prantsuse sümbol, tegelikult see polegi päris Prantsuse sümbol, see on lihtsalt Louis. See on Prantsusmaa kuninga järgi, sest teda kutsuti Louis'ks. Paljusid Prantsuse kuningaid kutsuti Louis'ks, aga see pole oluline. Oluline on see, et sellest sai Prantsusmaa sümbol kuninga nime tõttu. See on põhjus, miks seda kutsutakse. Fleur du Lys. Jah, aga mulle tõesti meeldib see ja see on ilus ja mulle meeldib, et ma selle ära kaunistasin. Seal sees on isegi veel puutükk. Jah, suur tükk. Vau. Ja selle kohal on meil kamin, meil on peegel ja tundub, et keegi lõi siia ja murdis selle ära. Jah. Ja nüüd. Ja mainime, et see lagi on isegi parem kui söögitoas. See on seal all. See on ilus, kuidas nad selle kõik ära maalisid. Ja see pidi ikka kaua aega võtma. Ja vaata, siin keskel on ka CF või CT, seal keskel. CF. T, C, C, T, F. Ja, see võib olla. Ja. Siin on 3 tähte, jah. Chanten. Perekonna nimi. Jah. T, ma ei tea, ja F, ma ka ei tea. Tõenäoliselt rohkem perekonnanimesid, sest nad saavad kokku. Ja. Ja, see on ilus. See läheb kindlasti minu nähtud kõige ilusamate lütrite nimekirja. Vau, lihtsalt. See on lihtsalt teistsugune, ma tahan näha. Ja, see on. Lihtsalt teistsugune, sest näiteks värv, must koos kullaga. See on lihtsalt teistsugune. Mulle just see kontrast väga meeldib. Jah. Jah, tõsi. Täpselt sama. See pole selline massiivne klaasist lühter. Ei, see on lihtsalt väga elegantne lühter, mis ripub siin toas. See annab ruumile palju iseloomu. Vau.
kas me saame kõigepealt sinna nurka minna? jah, sest ma olen juba näitamas. teist koera, kes ripub seinal. 1916. Vau. See oli, ma eeldan, üks neist koertest, kes neil olid. paistab nagu Jack Russelli terrier. Ilus. Jack Russelli terrierid on head jahikoerad, eks? Täpselt on küll, on küll. Nii et tõenäoliselt küll. Ja siin on meil pilt kahest neiust, kahest noorest tüdrukust, kes elasid kunagi siin. Vau. Mulle meeldib neid ilusaid fotosid vaadata. Nad näevad seal väga võluvad välja. Paar asja siin peal. See katkine nägu. Ka sellel olid paremad päevad. Ja. See nimeline. Ja seal on ka topistatud lind. Mis on? See on hirvekolju. Olgu. Sein on tehtud sametist või millestki sarnasest. Kas sa ei arva, et seal oli? Midagi. Kas kobelään oli puudu või midagi sellist? Ma ei tea, sest kõik seinad on sellised. Ja. Nüüd kui? Sa mainisid jah, kõik seinad on sellised. Huvitav. Ma arvan, et sa peaksid ka neid kardinaid näitama, mis siin on. Need ei ole jällegi midagi erilist. Jah, need on lihtsalt kardinad. Aga see repunene Jah, sobib päris hästi. selle ruumiga. Nad on selle ruumi värve hästi kokku sobitanud. Ja siis see laud siin, me mängisime siin kaarte. Sa näed, et ühe mu viimase mängu seis on ikka veel laual. See oli kuningas. Ja. Vau. Mulle meeldivad ka need toolid. Ja. Seljatugi meenutab peaaegu trepipiiret, mis on nagu ilus. Sa mõtled palletooli, eks? Ei, trepipiire. See on tooli seljatoe tüüp. Okei, ma ei ole sellega tuttav. Antiiksed asja. Ja. Ja siin on veel üks neist sametkattega laudadest, mille peal kaarte mängida. Ja see käib kokku, ma arvan. Jaa, ole foto või ettevaatlik. Kas sa arvad, et fotol on? Ma arvan, et selle peal võib-olla on malekomplekt, sest me nägime seda varem. Ja, Prantsuse laudadel on seda palju. Kui sa selle kokku võldid, ei, see on lihtsalt tavaline kohvilaud. Ja siis, see on ikka ühtlane. Kui sa selle kokku paned, jah. Ja, me saame seda tõesti näidata. Me näeme. See on sinu. Parim, kui proovida. Jah, me võime. Seda näha, aga see voldib. Kokku ja teeb sellest lihtsalt tavalise laua. Ja, okei, las ma näitan sulle ka seda pilti siin. See naine võib olla ka üks elanikest. Näeb ilus välja ja... Yeah, Ei, see. Samet. Ja. Ja, las ma panen selle tagasi. Sest sa jätad alati kõik sinna, kus sa selle leidsid. Kaunis ta on tavesi lauale. Samal ajal kui sina neid asju. Tagasi ma lihtsalt näitan siin nurgas seda väikest maali. Tundub nagu see oleks lihtsalt välja lõigatud. Lihtsalt nad said selle kuskilt. Ja, vau, Danny, milline tuba. See on imeline tuba. Ma tahan elada. Siin, jah. Vau. Olgu, las ma viin sind siit läbi. Ja siis jõuame koridori. Ole ettevaatlik. Ämblikuvõrgud on su pea kohal. Ja, nendes kohtades on alati ämblikuvõrke. Sest. Keegi ei käi siin. Okei, minuga on kõik korras. Okei, lihtsalt tahtsin. Aidata sind. Ja. Sest keegi ei käi nendes kohtades. Me ei ole ainsad, kes siia tulevad. Ja. See pink meenutab seda tooli, mida me just nägime. Ja, sama tuul. Ja sellel on palju rohkem värve, sest teine oli lihtsalt seepia. Sellele on rohkem. Disain on veelgi pöörasem. Ma armastan. Seda muusikainstrument. Ja, see on asju täis. Tead, kuidas seda nimetatakse inglise keeles? Pink. Ei, see muusikainstrument. Tamburiin? Tamburiin, Tamburiin. Pole kindel, aga jah, ma arvan, et see on nii. Sama sõna hollandi keeles, sama. Sõna portugali keeles, sellepärast ma ütlen seda, jah. Mantel ripub siin isegi nende inimeste oma lambavillase voodriga. Tõesti ilus. Ja ma kutsun teid sellesse ruumi sisse astuma. Tanivo si. On. Valgusti. Ja. See on hämmastav.
ma olin üsna üllatunud, kui seda esimest korda nägin. jaa. Aga Benny selgitas mulle, et see oli tegelikult sinu piljardilaua jaoks. Ma hakkan. Vaatame lähemalt. See on tõsi, sest piljardilaud oleks siin all. See oleks nagu, jah, ma ei tea, kuidas seda tuba nimetada, aga piljardituba. jah, see oli piljardituba. See laud võtaks siin kogu ruumi enda alla. Sa näed isegi piljardikeppe selles nurgas. Jah, muidugi. Ma ei olnudki neid veel märganud. Vau, issand jumal, ma ei märganud ka seda pinki. Sa pead tubadesse korralikult vaatama. See Pink on. ilus. Vaata seda pinki. Ma pole kunagi varem sellist näinud. Täielikult nahast polstriga tehtud. Mulle meeldib see draakon, mille nad sinna nikerdasid. Sion. Väga lagunenud. Aga see on Uskumatult äge. See Lagunes 6. Paar pudelit alkoholi. Mis on piljardisaal ilma hea alkoholita? tõsi. Leslie, ole ettevaatlik. Vabandust, olen täna natuke kohmakas. jaa. Üks asi, millest sa rääkisid, see lühter. Jah. Ja lihtsalt selleks, et inimestele näidata, et see oli sellele kohale sobiv ja täpselt selle koha jaoks tehtud. Isegi ülevat näete, seal on kaart ja sellel on kirjas Taavet ning seal on kuningas. Kuningas. Jaa. Ja kui sa vaatad, siis kõik laes on nagu kaardisümbolid, ärtud, pajad. Ristid. Kõik on olemas. See tuba oli mängutuba just nimelt. Oh jumal, kui mul kunagi peaks loss olema, siis ma tahan mängutuba. Sion. Hämmastav need. Väikesed detailid, mida saad alati nendes kohtades avastada, kui sa korralikult vaatad. Kui ma seda vaatasin, mõtlesin ma, vau. Tunnustus Tänile, et ta seda märkas. See on kena. Kardina hoidja. Vau. Ja siin on meil veel üks kamin, mille sisse on tehtud liiliöie muster. Sellel on ka kena tagaplaat. Jah. Ja kas sa näed seda sümbolit, kus on nagu A ja midagi vihmavarju moodi? Jaa. Kas sa näed seda? Jah, ma näen seda. Selliseid sümboleid on kogu majas veelgi. Jah, see on täpselt sama sümbol. Vaata, siin on kompass, siin on valgusti, kui me ei eksi. Ja siis on seal sees A-täht. Võib-olla. Joonlaud või midagi sellist, ma ei tea. Jah, see võiks olla nagu Kartograafi sümbol. või midagi sellist. Pole aimugi. Kaminaat on palju kasutatud. Jaa. Ma lihtsalt kujutan ette, kuidas tol ajal kamin põles. Inimesed mängisid siin piljardit, jõid konjakit, suitsetasid suurt jämedat sigarit. See pidi olema imeline. Ja selles toas on isegi klaver. Ja see siin on teistsugune. Selles lossis on 3 klaverit. See on teistsugune kui teine, sest seda nimetatakse tahvelklaveriks. See on lihtsalt nurka või kuhugi sellisesse kohta. See on lihtsalt muusika mängimiseks. Näiteks nad mängisid piljardit ja lihtsalt mängisid muusikat. See ei ole stiili pärast, see ei ole mingi eriline klaver. Lihtsalt mängimiseks mõeldud klaver. See ei ole mingi näidiseksemplar, see on tegelikult selline, mida kõik oleksid saanud kasutada. Tõenäoliselt, jah, mitte väga palju, aga siiski rohkem kui tuba, tõenäoliselt. Jaa. Pidi olema imeline siin ees istuda. Kas sa arvad, et see ikka veel mängib? Jaa. See on pärit Pariisist. 1827 tänni see klaver. On 200. Aastat vana, kõik. Vau. Mulle meeldivad ka need toolid. Ma pole neid veel maininud, aga on veel üks asi, mida ma näen, Tänni. Kui sa vaatad sinna klaveri alla, siis näed, et nad on sinna justkui harfi sisse teinud. Jah, see on tavaline. See on pedaalide jaoks. Jaa, sina. Kas sa tead, mida pedaalid teevad? Kas need võimendavad seda? Ei, need kas hoiavad heli kauem või muudavad kõla. Nii et näiteks, kui sa vajutad ühte pedaali, vajuta seda. Siis see kestab kauem. Pikem tuun. Kui sa seda ei vajuta, siis on see lihtsalt noot, näed, ja see lõpeb. Ma saan aru, mida sa mõtled. Jah. Ma ei mängi klaverit, nii et sina ka. Ei mängi, need on lihtsalt asjad, mida ma tean. Ja. Ma armastan muusikat. Ma tahan ka seda ukseava näidata. Iga ukseava selles kohas on nii uhke kujundusega. Jah. Väga erinev teistest kohtadest. Ma pole kunagi midagi sellist näinud. Jälle, Tänni, väga itaaliapärane. Jaa. Alati. Ma näen seda Itaalia kohtades. Prantsuse kohtades tavaliselt seda ei ole. Palju Itaalia mõjutusi. Vau, hoia hinge kinni. Sest nüüd me läheme
hullumeelsesse ruumi. Siinpool on meil üks selle koha magamistubadest ja see on silmipimestavalt ilus. See on baldahhiin voodi ja tegelikult see ongi põhjus, miks ma tahtsin siia tulla. Ma nägin selle voodi pilti ja mõtlesin, et lähme vaatame seda ja filmime seda, sest see on midagi erilist. Kas sa kujutad ette, et magad siin, Danny? Jah? sellist asja ei näe tihti, ei. Ja minu teada näeb seda ainult Prantsusmaal. See on ilus. Jah, see on ilus. Kas ma võin? Jah, mine ümber, palun. Näita seda. Alustan sellest peeglist. Hiiglaslik. Peegel, ma mõtlen, et siin on rohkem raami kui peeglit, aga... Tundub, et siin kohas on palju peegleid. Siin on ilus tuul. Ja sellel on isegi siin all sahtel. Ja mõned kastid ja seal on redelid. Vaata üle. Jah, suurepärane. Ma arvan, et see oli pigem potitool, mis meil siin on. Mulle meeldib see. Ja. See on nagu suur köis, mis ripub seal, et kardinaid üleval hoida. Kardinad ise on aga paremaid päevi näinud. Jaa. Need on imelised. Kardinad on ilusad. Ilma nende kardinateta oleks see lihtsalt tavaline magamistuba, aga need muudavad selle tõeliseks meistriteoseks. Ja sellel magamistoal on selline erepunane värv. Nagu näha. Nagu ekraanid näha, see on nii ilus. Ma tahaksin lihtsalt siia voodisse hüpata ja magada. Vaata, voodi on ikka veel üles tehtud. Voodikatted on ikka veel peal. Tundub, et seda on hiljuti kasutatud. Mulle meeldib ka voodi ise koos nikerdustega. Vau, näita siis seda poolt, Danny. Sinna on jäänud paar kuju. Öökapi peal. Mulle meeldib see, mis on selle küünla taga. Tõesti ilus. Ja isegi tapeet sobib sellest toas kokku. Ma armastan neid kardinaid. Need kardinad, kui ma ei eksi, nimetatakse kardinad. Olgu. Need on need. Nad tegid need 3 kaart üles, sellepärast neid nimetatakse kardinateks. Reisin liigutas kardinaid. Jah. Need on omamoodi Ambiiri. stiilis. Sul on seal ka sama stiil. Vau, see on ilus. Ja isegi riidekapp on selliselt kujundatud. Sellel on relva embleem sees. Ma vaatan, kas siia on üldse mingid riideid jäänud. Ei, ainult üks väga huvitav öölamp. Olgu, paneme selle kinni. Olgu, sellele poole. Sii päike. Vabandust. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et sellel poolel pole eriti midagi. See on natuke segamini. Jaa. Lihtsalt sekretäri laud. Väga suur sekretäri laud. Väga suur. Vaatame, kas ma saan selle lahti teha. Seal sees on mao. Vau, okei. Ja siin mannitoas on isegi kraani kausinurk. Jah, see võis olla üks viimaseid ruume, mida siin kohas kasutati. See on Prantsus. Mõju. See Kraanikaus. See on väga. Prantsusepärane. Ja see tuba on samuti väga prantsusepärane. Vau, okei, mulle meeldib see väga. Enamik selle korruse tubadest on täiesti tühjad, nagu näete, aga siin taga on üks tuba. See on päris huvitav. Jällegi need Itaalia mõjutused on siin näha. Ja see on väga ilus laemaal, mis meil selles toas on. Mulle meeldib see nii väga, see on nii ilus. Täiesti hullumenne. See keskmine osa flöödi ja nootidega. See on midagi erilist. Ja siis seal taga näed, kuidas see koht laguneb. Me ei tea, millal see hüljati, aga sellele on juba kahju tehtud. See on must hallitus, nii et see on seal juba kaua olnud. Ärme jää siia tuppa liiga kauaks, see pole tervislik. Olgu. Üleval korrusel. Lähme üles. Tunnen end siia üles kõndides nagu selle koha omanik. Vau, see on lihtsalt imeilus.
see trepp on lihtsalt uskumatu. mulle meeldib see. vaata seda lihtsalt. see näeb välja, nagu oleksid kindluses või midagi sellist. me oleme omamoodi kindluses, aga ilus. näed, ma olen täna kohmakas. jah, sa oled täna väga kohmakas. ja siin on endise omaniku trepitõstuk, nagu näha. see on kindlasti sellepärast, et neil oli juba kõndimisega raskusi ja nad ei saanud enam ringi liikuda. kas sa oled kunagi sellist kasutanud? ei. ma ei tea, kuidas see töötab. sa lihtsalt istud, vajutad nuppu, et minna üles või alla. Jah. Ongi kõik. See ongi nii lihtne. nii lihtne see ongi. vaata seda, Tänni. Lühter ripub siin keskel. aga enne kui räägime siin olevast lühtrist, pean ma välja tooma karniisi, mis seda lühtrit siin hoiab. Vau. See on nii ilus. Tal on linnud. Jah. Tal on nagu igal pool need punased täpid. Jah. Ja seda lühtrit hoidev osa on lihtsalt ilus. see on ese, mida vaadata ja imetleda. jah, kindlasti. ja see on samuti samades värvides ja stiilis nagu see koridor ning need sobivad omavahel kokku ja täiendavad teineteist väga hästi. Jah. nüüd, kui sa ütlesid. Seda jah. kui sa tuled siia, siis mul on sulle üks pilt näidata. ma arvan, et see on selle koha välisilme. see näeb välja nagu mingi pulm, vaata, kõik on kenasti riides. Vau. tahad kõigepealt sellele poole minna? Jah. siin on ukseavad kuidagi väikesed. jah, puuduta lage. See ülemine korrus on tõesti väike. Jah. Ma juba näen asju põrandal. Kas ma võin seda näidata? jah, muidugi. siin on palju pilte ja muud kraami. Ja see on sama mees. jaa, see on tema, Tänni. mu jumal, ta näeb nii moekas välja. siin ta on jälle koos lapsega. Need on tõesti imelised pildid. Isegi keegi sõjaväe vormis. see meeldib mulle väga. ja ka see siin. Ta näeb välja nagu maal. ta oli maalikunstnik. Jah, tema. oli see, kes maalis. Vau, okei. ja siin näete teda nooremana ja siin näete teda vanemana. Jah, all söögitoas oli foto temast maalimas. Laps kõrval. Kas sa mäletad? jah, vaata seda siin. Jah. see on ilus. Vau. tema oli nende maalide autor, mis majas olid. See on ilus. Nii et see on ilmselt ühe maalija loss. või mis muusik, kunstnik. jah, kõik. näidame seda tuba. see näeb välja nagu lastetuba. Hallitusnurgas on väga nähtav. Jah. isegi mõned käpiknukud ripuvad seinal. kui ma noorem olin, oli mul ka üks selline. Mul ei olnud seda kunagi. seda on naljakas vaadata. mõni inimene oskab seda tõesti hästi teha. Jah. pildid lastest, beebist. Jah. Neratani. Tundub, et see on sama inimene, aga erinevate vanustega. jah. selle inimese arengut näed sa kogu selles kohas. öökapp, millel on endiselt mõned raamatud. Mulle meeldivad need väikesed raamatud. ja need lilled on samuti päris... Jah. jah, need väikesed raamatud on uskumatud, eks. Jah, need on seal lihtsalt nii täiuslikud. näita kõigepealt voodit, enne kui edasi läheme. siin on meil kiltkivist voodi. imeline paksust tammepuust voodi. Prantsusmaal väga tüüpiline. Kas ma tohin korraks? sa näed, Nikerdus. mulle meeldib ka puidu värv, sa näed siin puidukiude. ja muidugi sobiv sahtel ka sellel pool. paar nipsasjakest selle peal. Tänni, see on tema. Jah, see on tema. jah. siin on veel üks pilt. ma arvan, et see on tema nooremana. Näeb. natuke välja nagu. Tema? ma ei ole kindel. ma ei tea. See kõik siin on kabel. Vaata seda, see on nii lahe. väike üllatus. palju HSi näpunäiteid. need hääled. see on sama naine. Jah, see on sama naine. jumal, see on ka imeline. Denny. ei või olla. Madame Joseph Chateau. See on
tema surmateade. see on selle koha perenaine. jaa. sa teed nalja. Vau. selles kohas leebavad inimeste surmateated. Nii et tõenäoliselt suri tema esimesena. Jah. Siis tema abikaasa. See on hullumeelne. sa pead seda kiiresti tegema. jaa. ma arvan, et enamik neist tubadest siin üleval pole enam suurem asi. Jah. seal nurgas on mõnus voodi. see on üsna ilus. vaata seda tooli, mis siin seisab. see on kõvasti kasutatud, aga see on üsna ilus. Issand. Jaa, vaata algab draakoniga. Ja siis on draakon ka siia sisse graveeritud, tänni. Ja see mureneb ära ning siin keskel on lõvi. Jah, seda on palju kasutatud, see laguneb. Vau. Sion tool. Jaa. Osapua. Ja siin seisab paar kotti, mis näevad välja nagu arsti omad. Ja siis veel üks klaver. Ja see on viimane siin. Majas, jah. Ja. Viimane lossis. Ja jälle, see on teistsugune klaver kui teised ja seda nimetatakse professionaalseks klaveriks. See on... Professionaalne klaver. Jah, siin sa harjutad, siin sa... Mängid. See on... Rohkem. Noodid, heli, kõik on täiuslikum. Olgu, selle on valmistanud Maison Artistique Pariisis loomulikult D. Obel. Vau. Ja need raamatud on samuti väga huvitavad. See siin on aastast 1909. Illustrations. Illustratsioon. Need raamatud on illustratsioonid. Vanade aegade asjadest. Oh vau, oh illustration. Ma olen seda Prantsusmaal nii palju kordi näinud. See ei ole see ajakiri. Sion, mina. Arvan, et see on teine, sest ma arvan, et see kujutab erinevat asju. See on sama, ma ei tea. Sest ma olen seda näinud ajakirjades, mitte kunagi raamatutes. Ma arvan, et see on Kreeki ajakirjade kogumik. Näed, keegi. 9. oktoober 1919. Jah, okei, see oli esimene köide ja see on 1916. Aasta teine köide. Oh, jumal küll. Aga ma näitan sulle lihtsalt kiiresti. Ja muidugi. Ma arvan, et need on kõik ajaloolised asjad tollest ajast. Ma arvan, et ma nägin kindralit. Jah, see on sõjaväeline, saad aru. Jah, fotod muidugi. Esimene maailmasõda, 1916. Vau. Ja isegi üks pilt on siia üles jäänud, Tänni. Väga vana pilt. Väga vana pilt siin. Mulle meeldib see. Meil on ainult see osa veel näidata. Mida me teeme? Ja ma peksan vastu ust. Jah, paljud lossitoad on üsna ära rikutud. Ei ole enam eriti ilusad. Jah, ma ei tea, mis juhtus. Isegi see tundub natuke ära rikutud. Võib-olla keegi tuli siia midagi otsima. See on nagu mingi kirjutuslauanurk. Ja siis siin lõpus on meil ikkagi üks huvitav tuba. See ikka veel tundub olevat. Üsna heas seisukorras. Jaa, vaata seda kaminat ja... Suured nikerdused, liiliõied, kõik, mida võid ette kujutada. Jah, see on sama, mis allkorrusel. Jah. Mulle meeldib ka see kell, mis siin üleval seisab. Minu vanaisal oli täpselt samasugune. Jaa, kvartskell. See on väga populaarne kell. Jah. Ja siis peaksid sa ka peeglit näitama, Tänni. Oh, vau. Mulle meeldib selle disain. Lild. Speechless. See on nii uskumatu. Nii ilus. Ja selles toas on lihtne voodi. Küll aga meeldib mulle väga see ukseava seal pool. Jah, see on sama, mis sisse pääs. Ja, imeline. Ja tuleme kohe siia poole. See on selles kohas üsna suur tuba. Vau, see on umbes sama suur kui söögituba ja elutuba. Sii on tohutu. Aga seda kasutatakse rohkem pööninguna, nagu te kõik näete. Jah. Oh, siin seisab üks pilt.
tundub, et ta on vormiriietuses. jaa, üldiselt. jah, ma arvan, et ta oli sõjaväes või midagi sellist. Siin on mõned antiikesemed. Nagu näete, on siin polsterdatud toolid. jah, aga mitte palju, seal on mõned lühtrid. Jah, lühtrid ripuvad seal seinal ja laes. Ma tahan ikka veel üleval korrusel ringi vaadata. Danny. Seal on trepp ja ma arvan, et see viib lossitormi kõige kõrgemasse ossa. See on juba 4. korrus, eks? jah, me ei näita igat nurka, jätame mõned tornid ja mõned asjad vahele, sest see on liiga suur ja mõned toad ei ole midagi erilist. ja me ei taha, et see video oleks liiga pikk. Jah, sa nägid väljaspoolt, et see koht on täiesti tohutu. aga enamik sellest on puit ja muud sellist. Lähme sinna sisse. palju antiikesemeid. Jah, neil oli palju ülejääke, millega nad rossi kaunistasid. Need on hobustele mõeldud. ja hobusevankrid. hobusemüüjad. Need inimesed, neil oli palju hobisid, nagu näha. Muidugi, kuna nad olid nii rikkad, oli neil palju vaba aega, nii et nad said teha palju asju. Vau, sa saad isegi katusele minna, ma märkasin seda alles nüüd. nii, need katusekivi. Issand. Isegi väike aken on, kus saab välja minna. Aga ärme hakkame eluga riskima. täna koos. Seda. Mulle tõesti meeldis siin ringi käia. See oli minu jaoks tõeline seiklus. Loodan, et sulle meeldis see samuti. Danny. jaa, muidugi. See oli nagu uskumatu loss. Ma olen selle eest väga tänulik ja mul on nii hea meel, et me saime selle jäädustada. Ja kui sulle see meeldis, siis palun pane videole like, telli kanal ja kirjuta kommentaar, mida sa sellest kohast arvasid. Vaata ka meest kaamera taga, härra. Danny, aitäh. Aitäh filmimise eest, sõber. Pole tänu väärt. Ja kirjelduses on ka paar linki, kuidas saad toetada Bros of Decay'd ja aidata meil üle maailma ringi reisida, et filmida selliseid kohti nagu see. ja jälgi meid ka sotsiaalmeedias, sest sinna postitame lisasisu, nii et vaata kindlasti järele. Suur aitäh teile kõigile. Näeme järgmisel nädalal uues põnevas episoodis. Head aega, armastan teid. Nägemist.